Today we are studying a chapter biological classification. So in this chapter today we are going to study about a brief description of five kingdom of classification given by R.S. Whitaker in the year 1969. In the year 1969. So 1969 मा दिनुभएको फाइभ किङडम अफ क्लासिफिकेसन बाई आरएच विटिकर र त्यसको बारेमा आज हामी ब्रिफ डिस्क्रिप्सन हामी पढ्नेछौँ. ओके, वी नो द्याट वाट आर दोज फाइभ किङडम र त्यो पाँचवटा किङडम्सहरू के थियो भन्दाखेरि विल स्टार्ट फ्रम द युनिसेलुलर अर्गानिजम्स. र युनिसेलुलर अर्गानिजम्स भन्दाखेरि पनि त्यो युनिसेलुलर अर्गानिजम्स विच डु नट ह्याभ वेल डेभलप न्युक्लियर मेम्ब्रेन, त्यो युनिसेलुलर अर्गानिजम्सलाई उहाँले केमा राख्नुभयो? हि केप्ट अन्डर मोनेरा. केमा राख्नुभयो उहाँले? मोनेरामा. इज द्याट क्लियर अर नट? यस. सो अब मोनेरा भन्नुको मतलब चाहिँ वाट टाइप अफ अर्गानिजम? युनिसेलुलर अर्गानिजम्स दे डु नट ह्याभ वेल डेभलप न्युक्लियर मेम्ब्रेन भन्नुको मतलब वी युज टु कल देम prokaryotes. That means this prokaryotes they used to comes under monera. Then फेरि उहाँले अर्को युनिसेलुलर अर्गानिजम्स जसको वेल डेभलप न्युक्लियर मेम्ब्रेन थियो, युनिसेलुलर अर्गानिजम्स विच ह्याभ वेल डेभलप न्युक्लियर मेम्ब्रेन, those unicellular organisms he used to keep under protista. And we know that the organisms which have well developed nuclear membranes, they are called as a eukaryotes. त्यसलाई हामी के भन्छौँ? eukaryotes भनेर भन्छौँ. Yes or no? Okay. Then after that again he put those organisms that depends on dead organisms under fungi. केमा राख्नुभयो उहाँले? Fungi. That means what type of organisms? What do we use to call those organisms which used to depend on dead organisms? We used to call them saprophyte. हैन र? त्यसलाई हामी के भन्छौँ? Saprophytes भनेर भन्छौँ. भनेपछि saprophytes केमा आयो? Fungi को अन्डरमा आयो, isn't it? Then after that those plants which used to prepare their own food, just like he used to keep under plantae, and the organisms that used to prepare their own food, त्यसलाई हामी के भन्छौँ? Autotrophs भनेर. Autotrophs भनेर भन्छौँ. We used to call it autotrophs, right? Okay, then at last animals को कुरा आयो. So animals are kept under animalia, and we know that animals also they used to depend on other organisms. We used to call them heterotrophs. So animal heterotrophs are kept under a division called animalia. So in this way he classified the organisms in five kingdoms. Is that clear now? Okay, now we are going to study about the table 2.1. Which table? Table 2.1, where we'll study about the characteristics of five kingdoms. जुन चाहिँ टेबलमा हामी characteristics of five kingdoms को बारेमा brief description हामी पढ्नेछौँ, right? So okay, we'll learn this table with one simple trick. What is that? Look at the board. Five kingdoms, पाँचवटा kingdoms छ. मेरा पति फिर पी के आया. मेरा पति फिर पी के आया, isn't it? So okay, what is this मेरा? M for monera. M for monera. P for protista. F for fungi. PK plantae aya animalia. So okay, these are the five kingdoms which we learn according to the tricks. What is that? Mera pati fir pk aya, monera, protista, fungi, plantae and animalia, right? Okay, now next one is tricks. Our first we'll learn a tricks. Here are some characters. So your characters could trick it. Chinese corona, नेपाली बॉडी में
नेपाली बॉडी में मत मरो ना। चाइनीज कोरोना नेपाली बॉडी में मत मरो ना। Yes, okay, here is a trick. Chinese corona नेपाली body में मत मरो ना. And what is this? Chinese C for cell type. Corona C for cell wall. Nepali N for nuclear membrane or nucleus. Body में so okay. Body organism मत मरो ना. Mode of nutrition. Okay, these are the tricks which we learned. Understood or not? 5 kingdoms को यो trick भयो र यो characters को यो trick भयो. Is that clear not? Now it's very easy. First we'll start from the cell type, हैन? मोनेरा को cell type कस्तो हुन्छ? They are prokaryotes. त्यो हामीलाई थाहा छ. They are prokaryotes. Protista, eukaryotes. And fungi also eukaryotes. Okay, now well developed nuclear membrane हुन्छ. They are also eukaryotes. Plant पनि eukaryotes well developed nuclear membrane हुन्छ तिनीहरुको सेलमा. The animals को पनि well developed nuclear membrane हुन्छ तिनीहरुको सेलमा. That means it's very easy. Cell type के छ? Prokaryotes सबै अरु eukaryotes मा आयो. Is that clear? Okay, अब रह्यो तिम्रो सेल वल. सेल वल कस्तो खालको छ भन्दाखेरि मोनेराको सेल वल हुन्छ प्रेजेन्ट. सेल वल इज प्रेजेन्ट तर केले बनिएको हुन्छ? पेप्टाइडो ग्लाइकोसिडेज. पेप्टाइडोग्लाइकोसिडेज भन्नेले बनिएको हुन्छ यसको सेल वल. इज दैट क्लियर? अनि प्रोटिस्टाको सम हैव सेल वल. कति जनाको चाहिँ सेल वल हुन्छ? सम हैव सेल वल. फन्जाइको सेल वल छ. यस, सेल वल इज प्रेजेन्ट. केले बनिएको हुन्छ? सेल वल इज प्रेजेन्ट अफ chitin. CHITIN. Chitin is cell wall is made up of chitin. Plants मा cell wall is made up of cell wall केले बनिएको हुन्छ? cellulose ले बनिएको हुन्छ. cellulose. Cell wall is made up of cellulose. Then यतापटि भयो animals मा cell wall absent हुन्छ. Cell wall is absent in animals, right? Okay, up to here understood. अब न्यूक्लियस को कुरा गर्नु, मोनेरामा न्यूक्लियस हुँदैन. That's why they are called prokaryotes. Okay ना? They do not have nuclear membrane. Animals यसको nuclear membrane हुन्छ. यसको पनि nuclear membrane, यसको nuclear membrane, यसको पनि nuclear membrane. Yes, all of them have. That means जतिवटा पनि यो के रे प्रोटिस्टा, फन्जाई, प्लान्टेड, एनिमलियाको जुन चाहिँ सेल हुन्छ, सेलमा के हुन्छ? न्यूक्लियस हुन्छ या nuclear membrane हुन्छ. Yes or no? Okay, now next one is body organization. So okay, this body organizations मा what happens भन्दाखेरि we know that यो जुन चाहिँ मोनेरा छ, okay न, मोनेराको body organizations केले बनिएको हुन्छ? सेलले. They are cellular. यो पनि सेलले मात्रै बनिएको हुन्छ. सेलुलर. यस सर, यो सेलले बनिएको छ. सेलुलर, यो सेलले बनिएको हुन्छ. सेलुलर. अब फन्जाइको केले बनिएको हुन्छ? डेफिनेटली टिस्युज. ओके, यो केले बनिएको हुन्छ? टिस्युले बनिएको हुन्छ. प्लान्ट्सको टिस्यु सिस्टम, ग्रुप अफ टिस्युजले काम गर्छ यसको पनि. एनिमलियामा के हुन्छ भन्दाखेरि तिम्रो अर्गेनको, स्पेशली अर्गेन एन्ड अर्गेन सिस्टमले बनिएको हुन्छ. एन्ड टिस्युज अल्सो, isn't it? So group of cells forms tissues, group of tissues from organs. Organs means eye, okay na, nose, your organs haru bhayo. Then group of organ system huncha के मा तिम्रो? एनिमलियामा. isn't it? एनिमलियामा तिम्रो के हुन्छ? organ system, right? अब रह्यो तिम्रो mode of nutrition. Mode of nutrition मा तिम्रो के हुन्छ भन्दाखेरि, okay, when we talk about the mode of nutrition, मोनेरामा they are autotrophic also, they are heterotrophic also, and they are saprophytic also. AHS लेखेको छु है, autotrophic, heterotrophic and saprophytic. Is that clear? अब यसको प्रोटिस्टामा पनि autotrophic पनि हुन्छ, यो heterotrophic पनि हुन्छ, saprophytic पनि हुन्छ. then अझै एउटा हामी के पनि लेख्छौँ भन्दा parasitic पनि हुन्छ. They are also parasitic also. Is that clear? Okay, next मा फन्जाइको कुरा गर्नु पर्यो भने they are not autotrophic, they are
हेटेरोट्रपिक तिनीहरू खालि के मात्रै हुन्छ हेटेरोट्रपिक मात्रै हुन्छ दे डिपेन्ड्स अन अदर अर्गानिजम्स यस अर नो अटोट्रपिक ओके प्लान्ट्सको कुरा गर्नु पर्यो नि यस दे आर अल आर अटोट्रप्स हो दे युज टु प्रिपेयर द फुड भनेपछि एनिमल्स चाहिँ के हुन्छ दे अल आर heterotrophs they all are heterotrophs so this is the descriptions of table 2.1 where we learned about the characteristics of five kingdoms that means brief descriptions of this five kingdom in this table 2.1 we have learned today is that clear so in the next lecture we will study about the by taking individual division एक एकवटा डिभिजन्सको हामी क्यारेक्टरिस्टिक्स पढ्दै जानेछौँ आजलाई यति फेरि भेटौँला थ्याङ्क यू